Fuj, już 30 muszka. Fuj. Kto woła? A co chcesz? Zapis dla kogo? No ale kogo? Znaczy, żeby było meso na świadki. Rękopiskor? To nie ten taki priserek chłopiec. A się more, ja mu 10 roki more, to co za mnie robisz? A kiedy dasz? 30 milionów, ta chłopiec ta zna, że mam teraz czas, kiedy na chwilę mam założyć. Nasze pieniądze, znasz, love furt trzeba. To tu tak uczy, ta... Wyrzuciła mnie żena, to teraz śpimy na kopocu, znasz. Nie mam pójść, no potem mi sobie kupić. Kiedy? Na jutro. Janieszka, hej? O jakiej? Tak o tej 4, hej? No dobra, może być. Hej? Dobra. Ciao. Jak go dostanę? Zapyć mi do chlemetnu! Už to vás. Hej, už ho mám. Dobre, daj ho do auta. Koniecznie mi opłacano, Panie Boże. Dobra, damy proszę nogi. Boże. Dobra. Może być. Kiedy on chodził? Ale czekał, on dumał ten firebny albo ten firebny? A tu już jedno. Panie Boże! Tu już tyle chodzimy. A, tu spać. Picie, trzeba pokosić wołę. Co? O, more. Kto woła? Jaki perfekt? Wodzicki dneska? Test? O jakiej? O 12? O kokiej chodzi? Po 12, dobra, idę tam, nie bój się, co tam? No dobra, już idę. Czekajcie, tu. Serio stoi? Serio. Anieszka, mamy jazdy. A musimy, nie? To już 4 roki robię w nocy. Możemy iść? Jeszcze czekamy na żandara. Jaj. Ale może tu. Idziemy. Możemy. Jaj, dobra, ojcu, no! Przyjdę. O. Tu i co? Na to ścieracie, albo co? Chłopie, zapamiętaj sobie. Czaguj na startuj! Jaj, ojcu, to nie krycy tak, no. Teraz jestem pierwszy pedał, no. Palił, już idę. A gdzie mam trzeba iść? Ta do kaflandu na wajca olej. Ta malowaj cały motor. More, ale ty na rejadne dygnoty. More już pridaj, bo mi treba vajca i olej. Jaj, ta dobra, najedzem. Boha to tego. Ale wie co właśnie, że tu siedzicie? Ja sam tu prad zedo. Ale wy macie teraz toho pradeda zo z Fischara, bo ten zo Żbiniec. Bo ten zo Żbiniec, on też był szandar jak wy. Te na kosę tak pochodzili. Na was. Hej?
Mám ísť zadu. No poď sa. Máte ešte že mám pás. Boha. No co tu tak šmrdzi? To asi to dlho motor stále na sebe, to firem, to od otca mi požičil. Si pana, no ale bars. Táto asi ja vyprel, ale tá prepáca, no. Dlho mi še nekúpal. Čo je zakupat? Znači, žena me vyručila da špim teraz na tej kapoce. No, nemám ísť zabývať. No poď si do mňule!